2020-мӗш ҫул тӗлне республикӑра 11 ача пахчи хута каймалла. Паян Шупашкарта харӑсах 4 ҫӗкленет. Вӗсем Сад, Ҫӗнӗ хула, Радужный микрорайонсенче тата Алькеш поселокӗнче вырнаҫнӑ. Алькешри Люксембург урамӗнчи ача садӗнче ӗҫсем мӗнлерех пынипе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Алькеш поселокӗнче ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Йыш та кунта хутшӑнсах пырать. Анчах та садик ҫукки йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ашшӗ-амӑшӗн ӗҫе кайиччен пепкисене юнашар микрорайонсенчи ача сачӗсене ҫитермелле-ҫке. Ҫӗнӗ ача пахчине Республика кунӗ тӗлне туса пӗтерсе ҫурла уйӑхӗнче хута яма палӑртнӑ. 12 ушкӑнра 240 ача валли вырӑн тупӑнӗ. Кунта пӗчӗккисен сывлӑхне ҫирӗплетме, аталанма, выляма мӗнпур условисем пулӗҫ. Ҫурта хута яма 140 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тӗп ӗҫсене туса пӗтернӗ. Халӗ чӳречесем лартаҫҫӗ, шыв тата канализаци пӑрӑхӗсене хураҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чи кирли ӗҫе хӑвӑрт мар, пахалӑхлӑ тумаллине палӑртрӗ. Пӗтӗмпе вара Шупашкарта кӑҫал 1000 вырӑнлӑх 4 ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлӗ. Ҫурла уйӑхӗнче хута каймалли тепӗр объект Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ. Ача сачӗ мар, нумай хваттерлӗ ҫурт ку. Ӑна строительсем планпа килӗшӳллӗн авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансем валли 3 сменӑпа тӑваҫҫӗ. Вӑл тӑхӑр хутлӑ, 198 хваттерлӗ пулӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра ытларах виҫӗ-тӑватӑ пӳлӗмлӗ хваттерсем пулӗҫ. Юлашки пилӗк ҫулта вӑл шутра кӑҫалхипе пӗтӗмпе 13 000 ытла ҫын ҫӗнӗ хваттерлӗ пулнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен ку кӑтартусем ҫӗршывринчен чылай лайӑхрах. Аса илтеретпӗр, Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ку енӗпе йӗркеленӗ ӗҫ ушкӑнне ертсе пырать. Асӑннӑ программа ӗҫлени регионти строительство тытӑмне те аталанма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.